As Hummerl hat bwolln, dass s en Herzfehler hat. Aber die Doktern untersuchen's und finden außer, dass es as Herz am rechten Fleck hat. Der Till macht en Wettstreit mit etliche Leit, wer das die flachesten Witz verzählen kann. Aber da geht's um nix. D Rosi und d Leni streiten mit der Tina drum, ob an Rolli sei preißische Gspusi mit eaner beim Karl sein Purzeltag boarische Lieder singen sollt, obwohl das gar koi Boarisch net kann. Am Schluss nachher singen s einfach mit und das kimmt gut an. Der Hubert wett mit'm Gregor, dass der beim Würstelbraten net mit nackerte Haxen im Eiswasser stehn kann. Der Gregor bscheißt aber und das kimmt auf. Und drum muss er zur Straf im Summer im Lansinger Weiher baden. A Madel macht an Till a Wanzen, aber da werd nix draus, weil er net mag. Der Sevi geit sein Stiefsuhn a Schokolad ans Osteroa, obwohl dass der nix Süß net kriegen derf. Und von dem erstickt er nachher halbert, so dass s glei en Dokter holen müssen. Drum is d Kathi nachher a Zeit lang recht bes auf en Sevi. D Uschi schenkt sein Alten en Achter. Wie s nachher damit zusammenhängen, bricht der Schließel an. Und drum müssen s in en Keller abigehn und eaner en Sortenschneider raufholen, dass s wieder frei han. Im Wirtshaus fallt der Strom aus und es dauert a Weil, bis dass das wieder gericht werd. Der Karl tut am Pfarrer en Gfallen und geht maschkara als Osterhas und bringt die Kinder Osternesteln.